Ágúst, endingu 3 marka sigur, hver eru svona fyrstu viðbrögð eftir leikinn? Ég bara gríðarlega ánægður með að við skildum ná að sigla þessu heim. Þetta var mjög hátt tempó í þessum leik. Þeir keyrðu alveg gríðarlega á okkur og ég er svona bara ánægður með hvernig standið er á okkar mönnum og bara við héldum uppi bara tempóinu og skorum þetta 43 mörk en við geta gert betur varnarlega en heilt yfir frábæra handboltaleikur og bara virkilega skemmtilegt að horfa á þetta. Eins og þú segir, skorið 43, fáðu okkur 40, kannski vörn og markvarsla ekki í neinu aðhlutverki í kvöld? Nei, varnarleikurinn var bara ekki góður hjá okkur og eins og ég segi, þeir komu bara mjög hratt á okkur. Við vorum líka, fannst mér svona, kannski Klaufar sérstaklega framhaldleik, fara illa með góð færi. En svo var þetta bara játn í játn og þetta er ekki að enda beggja megin en bara það var mikið hungur í mínum mönnum að klára þetta á sigri og fara inn í jólafríi í efsta sætinu. Eins og þú segir, sko, mér fannst nokkru sinnum sem þið voru að ná alveg tökum á þessu og ætlaði að fara að sigla á undan þeim en einhvern veginn þá kom hikst, varstu farin að ókýrast? Já, ég maður náttúrulega aldrei í rónni sko en það var mjög hátt spennustilling í þessum leik og mikil hasar í þessu sko. Og svona við náðum að halda haus bara á erfiðum köflum þegar þeir voru að jafna þetta og koma tilbaka. Mér fannst þetta bara, eins og ég var að segja á, mér finnst þetta bara góður handboltaleikur, sóknarlega og mikið tempo og skemmtilegur leikur á að horfa og ég er bara ánægður með 2 punkta, ég er ánægður með 12 sigra af 15 leikjum og bara búin að mikil stígandi í okkar leik og ég er bara ánægður með strákan og stöðuna okkar þegar við förum inn í jólafrí. Eins og þú segir, nú er jólafrí, næsti leikur er bara í byrjun febrúar, hvernig ætlarðu að nýta pásuna? Við bara æfum núna út þessa viku og svo förum við í smá svona viku frí og svo bara byrjum við að æfa fullu gassi hérna 5. janúar og æfum bara mjög þétt og ætlum að vera bara flottir í byrjun febrúar.